Amasapen in hetna belap Kuki Channel le jouse chibai. Pathen sumkon agin a, lei hi aumlou teng chule tila ahung kisemdoh dan. Nikhat lungthim nommo tah in James Milton Blake inlam ahung kile a, a inneipin amu chun boina khoh tah khat ato hitei ding in ana gingmo lheh jengin ahi. John jong mitlhi lungpum in akelkot polam a pat a pindan a alut in, tumging thei piano a chun ngoitah in la khat ana sem in ahi. Hiche la chu tunia isah jing u, Pathen sumkon agin a, lei hi aumlou teng chule tonsot hinna khovah a miso teng le akhop teng alungtoh te luipi panggal langkhat lang a, chua min kikouna sunga kaum ding, tin ana semdoh in ahi. James Milton Blake. James Milton Blake nisim 19 August 1856 kum in South Hill, New York a ana peng in ahi. Music lam a them chule lasah themna ana neina ban a, chulai phat a lasa minthang Daniel Toner le John Howard ho toh jong ana kimelhet un ahi. 1881 in Williamsburg, Pennsylvania mun a ana kichon in, hia chun Methodist Episcopal Church houbung a music jilkung, lalamkai chule phat ong ana sun in, Sunday School jilkung le khangthah te lamkai in ahung pang in ahi. Hiche chungchon a chun lasem, lajih jong ana bol jengin ahi. Nikhat James in kum 14 cha hinalai numei chapang amin Bessie kiti khat ana kitopi in ahi. Amanu chu apa jukham kingolsah ahina ban a, vaicha le lhasam tah a hing ahidan chu amudoh in, hijeh chun hiche chapang nu jah a chun Sunday School le khangthah te kiloikhomna a hung pang dingin ana tem in ahi. Ama geldan a chun hiche numei chapang nu ding chun phattheina ahina ban a Christian ahung hi ding chu ana deisah in ahi. Nikhat khangthah te kiloikhomna a min akou pet in hiche numei chapang nu chun ahin donbut tapon ahi. Angaina a chapang ho chun Bible chang a ana donbut jiu ahi. Hia chun James chun alungthim a, O iti anommo tadem. Chu khopi nom vangam a min kikouna sunga imin achon lou ding chu, tin alung in ahung lang in ahi. Hinla amihina a thilsoh ho mo nopthah a koimi ahilou jeh in, kikhopkhomna kichai in hiche chapang nu vil in agachen, ipi jeh a hung kikhom lou ham tin agaphotchet in ahile, vangset umtah in hiche chapang numei nu hatah a ana dammo a jalkhun chunga ana kijam chu agatoh tan ahi. James jong gangtah in ama doctor pa kou in chapang chu avetsah tan ahile, doctor pu a kon in anatna hi pneumonia ahi chu hetdoh ahitan ahi. Chuche lai phat na hitobang jen damna ding lou le ai chu ana umlou lai ahijeh in, hiche chapang nu adamdoh ding chu tahsan umlou tah ana hitan ahi. James jong lungthim nommo tah in a inlam ahung kilen, mitlhi lungpum in akelkot polam a pat a pindan a alut in ahile, alungthim a hung kilang hung ging chu lachang in hiti hin ahin sundoh in, piano a chun ngoitah in la chu hiti hin ajui jin ahi. Pathen sumkon agin a, lei hi aumlou teng chule tonsot hinna khovah a miso teng le akhop teng alungtoh te luipi panggal langkhat lam a, chua min kikouna sunga kaum ding. Chua min kikouna sunga, chua min kikouna sunga kaum ding, tin ana semdoh in ahi. Hiche la hi vannoija pao tampi a akiledoh in, mi tampin jong ana sa jing un, hitichun tuni geijin Christian te a dingin Pathen vahchoi la lah a kisa jing chunlou khat chu ahung hi jing tan ahi. James Milton Blake jong 1938 kum in Colorado mun a gari tohset jeh in ahinkho ana bei tan ahi. Hinlah hiche la hi akisah cheng le James chu milthei ahipon, Pathen in apeh a talent chun leiset umlai sunga mang talou ding gou asemdoh khat chu ahitai. Athu Pathen in phatthei eiboh peh tauhen.